felis i dushi anochi na bo nos kerido televidente oyentenan i na tur esnan ku ta sigui nos atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe radio emisora Bos di Boneiru. Danki pa den sintonia i nos ta bai presentá pa bosan nos titularnan. Entidat Públiko Boneiru ta sigui traha riba maneranan kon pa yuda komunidat usa ménos koriente i baha gastu. Boneiru ta trahando riba dos proyekto, kambio di pera di lus i análisis di konsumo di energia. Konsehonan Insular bes desepshoná den e manera ku Hulanda ta trata e islanan. Televidentenan asina nos a presentá pa bosa nos titularnan. Permití nos un espasio komersial i ora nos ta bèk nos ta kuminsá ku e informenan. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Bo debe sali tòg anto, Lushi. Amstel. Semper cu nos. Hola! Sé que no esperaban verme aquí. Ahora podrán encontrar su pollo y su snack favorito en el mismo lugar. Ah, no me creen? Pasen. Presentamos la deliciosa combinación entre el pollo frito de KFC y el inigualable crunch de los Doritos. KFC y Doritos, un crunch para chuparse los dedos. Nos ta bek televidente oyentenan y pa loke ta trata awe djarason dies di september nos ta bay presenta pa bo e siguiente informenan. Den cuadro di combatimento di pobresa, segun e plan di programa Trahadó pa Prosperidad y Bienestar di Boneiru, Entidad Publico Boneiru ta sigui traha riba maneranan con pa yuda comunidad usa menos coriente y baha gasto. Diputado Silberie a bisa ku koriente di Boneiru no ta esun mas barata. Gobièrnu di Boneiru for basta dia a boso tur fórmula pa yuda esnan ku tin ménos entrada pa baha nan gastu. No solamente nan entrada pero si bo baha bo gastu outomátikamente e kuarti pa bo gasta ta bira mas santu. Anto den kuadro ei bo kuestioná kosnan chikitu ku poko poko bai mas grandi. Apesar a bini ku e fase di koriente, pasobra tur hende sa ku koriente di Boneiru no esun di mas barata. Komo tal a pensa riba kuminsá wak e kosnan chikitu, un perilus den kaso di nan. Si bo kambia un perilus hasié led, outomátikamente e ta spaar bo hopi den bo elektrisidat kua ta skapa bo na base sènt fin di luna. Anto asina nos a hasi mas pasobra a hasi tene un análisis riba e koriente ku ta wòrdu usá den sierto kas a hasi un chekeo na diferente kasa pa asina wak kiko e konsumo ta di kada parti ku ta usa elektrisidat den e kas pa e un idea mas ekstenso kiko ta e kosnan ku ta kome koriente manera a bisa. Anto den kuadro esaki e esaki a keda kla. Mi ta kere den kaso ku David lo bai den ekstenso riba dje. Pero pa gobièrnu nos ta hopi kontentu ku asina ku nos a pone un pia mas atrobe den e parti di kombatimentu di pobresa, pero al mismo instante yuda pa wak kon por minimalisá e gastunan ku kada famia tin aki na Boneiru. David Leeuwen Clara a indiká ku gobièrnu di Boneiru ta trahando riba dos proyekto, kambio di pera di lus i análisis di konsumo di energia. Berdat, manera diputado Silviera a kaba menshoná, gobièrnu di Boneiru ta kombatí pobresa. Den e kaso ku nos ta kuminsá ku e programa Trahando pa Prosperidat i Bienestar di Boneiru. Nos a start dos proyekto, kual tur dos ta loke diputado Silviera a kaba menshoná kaba, unda ta e kambio di pera di lus pa e pera di LED i e siguiente proyekto ta análisis ku ta wòrdu hasí den konsumo di energia, di konsumo di energia. E proyekto number 1 a kuminsá promé di sèptèmber ku a pasa. Den kuadro di esaki nos tin ku menshoná ku ta importante menshoná tambe ku e proyekto aki ta en kolaborashon ku Entidat Públiko i tambe ku Fundashon Kas Boneriano i pa yuda hürdónan spar riba konsumo di koriente. Ta tene kuenta ku sierto partinan ku loke ta trata lei di privasidat i p'esei nos no ta bai divulgá e siguiente informashonnan i esaki ta trata adrès, nòmber i fam di hürdó, kantidat di habitantenan ku ta biba den kas i tambe informashon tékniko di kada kas. Nòmber di tékniko i kompania ku ta bai hasi e trabou tampoko nos no ta bai divulgá, esaki tin di haber ku lei di privasidat. Pa bai mas den detaye di tur loke a pasa i ta bai sigui pasa tambe, nos tin ke oportunidat pa huntu ku Fundashon Kas Boneriano nos tin 129 kas ku nos por nos a haña na nos disposishon pa nos por hasi e kambio di pera di lus pa e pera di LED, kual ta hiba na e bario i tambe sifranan riba bataya ku ta 2 na Sabana, 5 na Playa, 46 na North Saliña, 65 na Buana i 81 na Tera Kòrá. Loke nos tin ku menshoná ku di 1 di sèptèmber te ku awe 9 di sèptèmber 10 or di mainta nos a kambia kaba 38 kas, kual 3 na Playa, 25 North Saliña i 10 na Ambuana. Nos tin ku menshoná ku di e 38 kasnan aki a bishitá 64 kas, kual 3 no a duna pèrmit i 25 di e 64 nan aki pa un òf otro motibu no por a hasi e kambio di pera di lus. Tambe David Leeuwen Clara a splika ku kon e proyekto lo keda implementá pa kada kas den algun bario di Boneiru. Berdat, algu menshoná esaki, esaki partnership ku nos ta hasiendo di Fundashon Kas Boneriano, pues nos a risibí di Fundashon Kas Boneriano algun bario i tambe kaya piu pa nan esnan di mas importante pa e kambio di lus wòrdu hasí, e kambio di pera wòrdu hasí di lus pa LED. I na e momento aki e téknikonan a pasa na sierto kasnan kaba i nos tin ku menshoná si e periodo di tempu di trabou ta kòrtitu, pues nos ta hasi nos máksimo esfuerso pa purba haña tur kas posibel, pero naturalmente e ta keda un risiko ku ta salta algu gana i lamentablemente nos no por bai bèk, entonces nos bai bèk mi kere nos pasa 2026 kompleto ainda nos no a kaba ku 109 kas pa nos por yega na final, nos por yega na final di e proyekto i na final di e proyekto si naturalmente nos a falta bastante kas siempre cuando por analisá i start e proyekto di nobo, pero aktualmente nos ta. pasa den e kayanan e mas rápido posibel nos ku komputa abierto aki. Konsehonan Insular di Boneiru, Sint Eustatius i Saba a tuma nota di e konsulta riba internèt fechá dos di sèptèmber 2025 tokante revishon di e Lei di Entidat Públiko Boneiru, Sint Eustatius i Saba, Wolbes, i e Lei di Finansa di Entidat Públiko Boneiru, Sint Eustatius i Saba, Finbes. E Konsehonan Insular ta ekspresá nan sorpresa i desepshon ku un bia mas nan no a keda adekuadamente enbolbí den e kambio aki na e base i struktura konstitushonal di e islanan. Konsehonan Insular ta ekspresá desepshon ku un bia mas nan no a keda enbolbí adekuadamente den kambio na e struktura konstitushonal di e islanan. Segun artíkulo 209 di Walbes, e entidatnan públiko tin derecho pa partisipá den preparashon di legislashon importante basá riba nan konosementu lokal i riba e prinsipio di outodeterminashon. Na òktober 2023 tabatin un konsulta riba Walbes i Finbes, ku a sigui ku un konferensia na De Bilt na mart 2024, resultando den un lista di akuerdo, D056033, ku mester sirbi komo base pa futuro revishon. Sinembargo na 2025 Hulanda a introdusí amienda unilateralmente sin konsultá i rechasá diálogo ku e konsehonan insular. E lei proponé aktual ta violá artíkulo 209 i e akuerdonan di De Bilt. E konsehonan insular di Boneiru, Sint Eustatius i Saba ta konsiderá esaki inaseptabel i ta insistí ku tur kambio mester tuma lugá ku konosementu mutuo. Desviashonnan di esaki ta kontrali na e spiritu di e Wolbes i e kondishonnan bou di kua e tres islanan a join e sistema estatal hulandes na 2010. Konsulta riba internet sin partisipashon lokal falta legitimidat. E úniko opshon ta pa e partidonan enbolbí sinta ku otro atrobe mas lié posibel pa loke ta trata Boneiru, Sint Eustatius i Saba. Televidentenan ku esaki nos a yega na momento pa nos ban pa un break, ora nos ta bek nos tin mas. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kumpra online, ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big hearted, broken hearted Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Senia. Nos ta bek televidente oyentenan y nos ta sigui cu nos informenan. Ayer anochi na Centro di Bario Ambuana, GGD Boneiru a lansa un consulta nobo di salud sexual anonimo cu lo bay ta na varios sitio riba e isla. Aki habitantenan cu a bishita e consulta a conta nan experiencia. E anochi tabata hopi informativo. Mi a sera konosí ku GGD aki na Boneiru. Nan a trese nan programanan dilanti. Nan tin diferente programa eigenlijk tambe. Nan a papia tokante di nan konsulta di salú seksual, nan a papia di edukashon seksual ku nan ta bai skolnan, tantu gruponan di primer onderwijs, Grupo shete, grupo ocho, pero tambe voortgezet onderwijs ku nan ta bishita pa duna e muchanan informashon, duna e dosentenan tambe informashon pa asina nan sa mas di e parti edukashon seksual pa tur hende por kuida nan kurpa, respetá nan kurpa. Un invitashon na esnan ku no a bini awe pa nan forma parti na e siguiente seshon di informashon. Mi ta invitá pueblo di Boneiru pa nan bini pasobra e anochinan di informashon, mi no a den otro siman tambe ta bai tin un anochi di informashon, partisipá, bin libremente, tin algu di kome tambe, tin algu di bebe, anto ta pa bo mes bon, asina nos pueblo di Boneiru ta kuida nan mes bon, e muchanan ta kuida nan mes i nos hende grandinan tambe. Ta hopi great si nos hobennan partisipá. Ta great si nan bini pasobra e informashon aki ta hopi bon pa nan. Nan ta kresiendo, nan mester di e informashonnan aki i no solamente e hobennan pero e hende grandinan tambe. Nos tur ta konsiente di nos kurpa, di e emoshonnan mester kuida. Anto ta p'esei GGD na Boneiru t'ei pa duna informashon, Brinda servisio pa tur hende por hasi uso di dje. Dus sigur sigur pa nan bini e anochi di informashonnan ku ta bai tini aki na Boneiru. E anochi di informashon a bai hopi bon. Tabata tin hopi informashon hopi interesante al kaso, elikuente i tambe informashon tokante di situashonnan ku aktualmente ku nos ta biba den dje na Boneiru. Un anochi asina aki ta di gran balor pa e komunidat boneriano? Sigur, e ta di gran balor, foral pa nos mayornan ku pa nan por bini i pa nan sa ki ki informashon tin tokante di e topiko di edukashon seksual ku ta unu e por ta pa e mayornan mes i tambe pa e yunan tambe. Pues ta hopi importante pa mayornan bini, pa dosentenan tambe t'ei, tambe trahadónan ku ta traha den sentronan sosial, sentronan maskapelijk, ta hopi importante pa nan bini i pasa di e proyekto bunita aki ku GGD ta bai kuminsá kuné na Boneiru. Kambiando di tópiko nos tin ku e siudadano Noel Yanga ta raportá hopi akumulashon di shushi na diferente parti di Boneiru i ku gobièrnu mester hasi algu na esaki Paso World Clean Up Day ta na kaminda. Un manera nos tur sa televidentenan tur kaminda ku bo pasa aki na Boneiru nos ta mirando ku tin akumulashon di shushi asina grandi. Nos tur ta konsiente ku dia 20 di sèptèmber awor nos ta bai selebrá, mundu ta selebrá World Clean Up Day. Nos tur sa ku e último dos añanan aki mi a sigui e proseso aki na Boneiru di gobièrnu di Boneiru, esunnan ku tabata anterior i esunnan awor aki. Huntu ku Selibon, Fundashon Mantene Boneiru Limpi, toezichten handhaven tin tur evidensia kaminda nan a primintí pueblo pa e último dos añanan aki ku nan lo bai hasi sierto trabounan pa hasi nos isla limpi. Pero lamentablemente ta lokual ku UMN Services ta tuma nota di dje basá ariba nos trabou ku ya pa dos aña kaba nos ta bin ta hasiendo boluntariamente riba kaya ku e situashon ta birando pió kada dia mas i mas. I Mi deseo ta pa gobièrnu di Boneiru e aña aki òf Djawor padilanti pa ban tuma mas na serio locual cu nos ta bisando, locual cu nos ta primintiendo pueblo, door di pone esaki tambe den accion, door di laga nos bisa drenta den laga nos bisa acuerdonan cu gruponan manera UMN Services y otronan cu ta dispuesto na traha pa limpia e lugar aki pa asina nos Hasi nos lugá limpi, pasobra esei ta e propósito. Ke tal bo ta pensa ku e World Clean Up Day ku ta na kaminda aki, gobièrnu uni su mes huntu ku bo i ban limpia sierto áreanan di Boneiru? Bueno, lo tabata un bon idea, pero e punto ta wak, un dia no ta sufisiente pa nos limpia Boneiru. Mi ta komprondé ta meskos ku e aktividat di bon du tambe bo ta haña bo ku hopi hende entusiasmá, Informá, uniformá bunita ta ta hasi nan trabou di limpiesa, pero esei no ta sufisiente pa laga nos bisa pa kubri tur e trabounan ku ta nesesario pa hasi nos isla limpi. Pa esei sosodé ta nesesario pa tin un unu òf algun gruponan apuntá ku ta responsabel, ku ta konstantemente aktivo pa por garantisá Despues di un periodo di trabou duru ku nos por mira resultadonan. Ta importante pa Boneiru kuminsá na protehá nos palunan di mata. Noel Janga ta tuma nota ku tin hopi maltrato ta tumando lugá paso ta kòrta e palunan kantu di kaminda di forma inresponsabel. Pa kuminsá ta importante pa nos komprondé dikon ta importante pa nos Kon pa laga nos bisa protehá nos palunan. Palu ta funshoná komo un filter pa kooldioksidonan ku ta wòrdu saká. Kiko ta kooldioksido? Kooldioksido ta simplemente tur gas ku ta wòrdu saká. Ora nos hala rosea nos ta hala oksígeno, nos ta saka kooldioksido. Outo tambe ta saka koolstof, kooldioksido, ke mende tur uitlaatgas nos ta konsiderá komo kooldioksido. Outonan, Bo mes sa kuantu outo ta bin na Boneiru awor aki? Nos ta tende papia di CO2. Kiko CO2 ta? CO2 ta un verbinding di koolstof ku koolzuurgas òf zuurgas. Anto esaki, e e molekule, formule, ta wòrdu yamá CO2. Palu, bo por mira riba internet, ta e lokual ku ta filter e CO2 aki. Dus, ku bo mira na Kaya Korona, tur e palu grandinan ku a wòrdu di kap ei, i ku bo mira meinta òf mèrdia, atardi, kuantu outo tin riba e kaye, kuantu CO2 ta wòrdu saká afó, anto e palunan ke a wòrdu di kap, mi ta puntra mi mes, esunnan responsabel ku ta kai bou di responsabilidat di gobièrnu ku a duna e opdracht pa hasi kon aki, no ta konsiente di esaki? Pasobra no ta solamente E palunan ta sirbi komo filter, pero nan ta sirbi tambe pa duna fresku, nan ta sirbi pa paranan por alimentá, nan ta sirbi pa paranan tambe por traha nan neishi. Pero awor aki bo ta mira na vários kaminda, te asta den kurá di hendenan na Kaya Korona mes, shen i binti bo por a mira, pasobra mi a papia ku e mener hulandes europeo ku tabata indigná ku nan ta Pasa kòrta su palunan hon, palunan grandi, kòrta nan hon sin su pèrmit. Sin su pèrmit nan hasi esaki? Sin su pèrmit. Kòrta e palunan, anto e palunan ta leu for di kaminda. Anto mi ta puntra mi mes, ta ta kiko nos ta bezig kuné? Atrobe, palu ta kos esenshal pa mantenshon. Palu ta funshoná komo pulmon. Un momento por fabor. Nan a kòrta palu Den kurá di kas di un hende ku ta biba kanti kaminda i anto. Ami a papia ku e mener ku ta biba na Kaya Korona 120 un hulandes europeo pasobra mi a pasa mi a mira e palunan kòrtá i mi a bisa ta kon por ta posibel ku e mener aki por a pèrmití e kosnan aki i mi a top'é mi a puntr'é i ku rabia el a bisa mi E no a duna ningun hende pèrmit pa kòrta e palunan ei ku tabata sali pafó di su kurá, ku ta mas o ménos seis òf mas ku seis meter for di kaminda. Pero riba e kaminda mes tin mas kas ku tin palunan ta saliendo for di kurá. Tambe mi a mira mas na nort, tambe nan a kòrta e palunan. Wak, ami ta di akuerdo pa snui palu. Gobièrnu ta duna un opdracht di verstrekte meter. Atrobe, verstrekte meter ta nifiká un meter den largura, dos meter for di kaminda i tres meter haltu. Ta lokual ku ta kai den e kader ei bo mester kòrta. Bo no por bai kòrta un taki di palu ku ta seis meter leu asina grandi pa djis pa un pida taki, un pida rama chikitu ku ta n'e taki ku ta sali den kaminda. Di e manera aki nos a yega na momentu pa nos ban pa un korte komersial i ora nos ta bèk nos tin mas. Keda ku nos. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98,95. Sí, asina mes, internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La azul arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la azul arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, 10 kaloria i apenas 2 gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishitá www.getezone.com. eZone makes it easy. eZone makes it easy. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. T'aki tin bon energia! Danki di a keda ku nos i nos ta kontinuá ku nos informenan. For di aña 2024 UMNS Service a entregá un petishon pa haña un zorgcontract i te ku awe su petishon no a keda prosesá. Nos a duna, nos a entregá un karta den luna di febrüari 2024 na Postenarchief pa diputado Cecilia pa hasi un petishon pa nos haña un zorgcontract. Konforme lei ta bisa ku na momento ku bo entregá un karta pa petishon pa un zorgcontract bo mester hasié promé ku promé di aprel di e aña, anto dentro di dos luna kier mende pa promé di yüli bo mester haña kontesta bèk ariba e karta ei. Pero pa nos sorpresa nos a entregá e karta den luna di febrüari, pa luna di sèptèmber nos no a tende nada ainda. Antobra nos a risibí un yamada di APFO, e sindikato, ku a yama nos pasobra nan kier a papia ku nos, pasobra nan ta mira ku nos ta post riba Facebook ku nos a entregá petishon, pero nan ta mira tambe ku nos no ta hañando ningun reakshon. Dus nos a papia ku nan, anto nos a yega asina leu ku kisas e karta ku mi a entregá konforme e e leinan di bes, e verordening ku tin pa loke ta trata petishon pa zorgkontrakt, no tabata completo. Esey nos ta ga vanuit. Dus ami a keda n'e momento ey pa bay busca cooperacion cerca KVK, Centrum voor Ondernemerschap, pa yuda mi pa nos traha un miyon, laga nos bisa un un rapport pa e peticion pa e zorgcontract. Cuanto tempo esaki lo dura? Cuanto tempo ta e tempo pa bo haña contesta di gobierno? Manera mi ta bisa, dentro di dos luna bo ta suppose di haña contesta, pero ami no a haña contesta dentro di dos luna, for di februari te cu september, despues cu mi a papia, manera mi a bisa caba cu APFO, un siman despues cu mi tabata tin gesprek cu nan, mi ta ricibi yamada of un mensahe di un ambtenaar tambe ku ta traha na e kantornan ei i e ta bisando mi, Nos tambe ta tende ku bo ta papiando tokante ku bo a entregá karta pa zorgkontrakt, pero nos no ta mirando nada. Mi di kuné, Kon por ta posibel? Ami a saka un potrèt di e stèmpel di postarchief ku tabata tin riba e karta ku mi a entregá, mi a mand'é p'e, nan a busk'é, despues un par di dia mi a tende, el a bisa mi ku nan a hañ'é, nan a manda e karta RNO. Esei a sosodé den òktober 2024. Kiko ta pasa? Mi a bai, manera mi a bisa kaba, mi a bai na Center voor Ondernemerschap, na KVK, pa pidi nan yuda mi pa traha un rapòrt. Kiko mi tin ku tende di nan ku nan no por yuda mi pasobra e kos ta bai kosta sèn, e ta hopi trabou, nos no por yuda bo. I mi ta bisa e kos bòt uit, mi no tin nada di skonde. Dia ocho di sèptèmber último tabata Dia Internashonal di Alfabetisashon. E dia aki t'ei pa kòrda tur hende kon importante ta pa alfabetisá, anto den kuadro di esaki Hairek Clarenda di Forma ta amplia. Fundashon Forma ta un instituto di edukashon i formashon pa adulto i na Forma nos tin e kursonan di alfabetisashon i den kuadro di siman di alfabetisashon e siman aki, ayera tabata Dia Internashonal di Alfabetisashon, nos ta pone atenshon riba e tema aki na Boneiru, kaminda ku nos tin e siman aki aktividat pa tur nos klientenan ku ta siguiendo un trayekto ku nan por bini i pasa un ratu kontentu i siña tambe algu edukativo. I pone atenshon asina na e siman di alfabetisashon. P'esnan ku no sa kiko ta alfabetisashon, splika nos un poko ta ken lo por tin e tipo di problemanan aki. Eigenlijk hendenan ku tin problema ku analfabet òf hendenan analfabetiko ta hendenan ku no por lesa i skibi òf no por lesa i skibi sufisiente. Anto esaki ta e tipo hendenan ku tin den nos komunidat ku tin hopi bia e bèrgwensa Anto ta te segun nan birando grandi nan ta ripará ku nan ta keda pegá den bida ku lesa kartanan òf kosnan na trabou sigui instrukshonnan skibí. Anto nan ta bini ora bin pidi ayudo, anto nan ta sigui un trayekto kaminda nan ta siña lesa i skibi ku nan por bai bèk den komunidat i funshoná optimalmente. Ken tur lo por partisipá? Hende di ki edat por dum'é? Si no tin edat, eigenlijk Fundashon Forma ta for di diesocho aña bai ariba. Anto nos tin hendenan di asta sesenta, setenta aña mes ku a sigui e trayekto di alfabetisashon. Dus nunka no ta lat, manera nos ta bisa semper, nunka no ta lat pa bo siña lesa i skibi. E siguiente kurso ku lo bay kuminsá, ki dia esaki ta start? Alfabetisashon ta kore henter aña, dus henter aña nan por yega serka nos, mèld nan mes, nan ta haña un intake, hasi un tèst i a base di e tèst ei nos ta wak ta kua ta e trayekto ku ta pas mion ku nan i nan ta kuminsá mesora e ora ei. Tambe nos a sostené entrevista ku un kursista ku a konta su testimonio formando parti di e lèsnan. Nan a motivá mi pa mi sigui bai dilanti. Mi a kaba Alfa, Alfa Omega, despues mi a bai mbo. Keseinan mi a sigui, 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 mi a siña computer, mi a siña hopi cos, forma tin mi te camia mi ta awoki, anto otro aña cu Dios su poder mi a bay mbo dos. Ta hopi cos bo por siña aki pa loke ta trata bo desaroyo cu bo haci akinana. Mi a siña hulandes, siña con scribi papiamento di djawoki, pasobra nos a scribié kowo manera scribi pa loko. Anto awoki nos a bo a scucha e acent, papié, keseinan. Awor kiko konseho bo tin pa otronan tambe ku tin tiki miedu ku ku nan pa nan partisipá? Ki bo tin pa bisa nan pa nan bini tambe i dumei kontami? No, mi ke bisa nan, no tene miedu. Bini forma a yuda bo ku hopi kos, forma a, si bo no sa, forma t'ei pa yuda. Anto bo bo bai dilanti mas miu. Pa selebrá Dia Internashonal di Alfabetisashon, Forma a organisá un anochi di bingo ku su klientenan. E selebrashon a bai hopi great. Nos a kuminsá ku djaluna ku un apertura. Nos mes ku nos mes e koleganan huntu nos a sinta huntu den apertura di djaluna normal nos a sinta huntu pa habri siman. Anto eri nos a pone atenshon na e siman di alfabetisashon. Anto Awe nos ta trahando riba e fiesta, anto e fiesta ta consisti di un actividad, e ta un actividad educativo pero social. Ki tipo actividad social esaki ta? Esaki nos bai hunga bingo, anto nos bai hunga un bingo no pa bo gana premio so. Pero na momento ku bo gana, bo tin ku skohe un palabra. Anto ora bo skohe e palabra, bo tin ku lesa e palabra. Anto ora bo kaba lesa e palabra, bo tin ku, bo no mag bisa ki palabra e ta, pero bo tin ku hasi un mímika pa bo laga mira ta kua palabra bo a haña. Anto e ora ei e sobranan tin ku rei kua palabra. Anto esun ku rei ta haña un premio. Tin premio tambe? Sí, klaro, sí, tin premio. Ki tipo di premio asina e klientenan por verwagt? E klientenan ta haña un kadobon Ku nan por hasi uso di dje na diferente establesimentu na Boneiru. Sí, anto nos ta nos ta entusiasmá pasobra nos ke pa nos klientenan sinti ku ora nan bini nan ta progresá riba diferente tereno, ke nan ta progresá riba e tereno kognitivo, naturalmente ta siña idioma, siña skirbi, nan ta siña lesa, pero tambe riba e tereno sosial. Anto kompartí ku otro, hasi kos leuk ku otro i kon handa ku otro tambe. Esnan ku ta na kas tambe ku ke desaroyá nan konosementu, nan talento, kiko nan tin ku hasi pa nan tambe toka parti? E úniko kos ku nan tin ku hasi ta bin inskribí na forma. Anto forma ta kinan habrí di ocho or pa sinku or bo por kana drenta serka nos. Mèrdia si nos atministratie tin un lunchpauze, djes dos or pa un or. Pero bosan por bini, anto bini wak kua ta e e abilidatnan ku bo ke desaroyá i e lès ku tin p'esei. Ku esaki nos a yega na final di otro edishon di bo E-News pa awenochi. Promé ku mi despedí, mi ke invitá bosan sintonisá nos awenochi nuebor den otro programa Kadena Invisibel presentá pa señor Arthur Sealy. Danki pa semper bai skohe nos i nos ta rekordá bo ku si bo a pèrdè kualke un di nos programashon, Bo por sigui esaki bek a traves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe nos YouTube channel. Danki pa semper bai ta den sintonia, sigui ku nos bon programashon.